Hola y bienvenidos a Remedios Fácil 24. En este video quiero mostrarte cómo preparar un té y un jarabe casero para impulsar nuestra inmunidad. Así que acompáñanos para que lo descubras. Siempre recomiendo esta receta a amigos y familiares que tienen tos y también para aumentar la inmunidad. Para ello necesitarás hojas de laurel y jengibre para este té. La hoja de laurel se usa ampliamente en medicamentos antiinflamatorios y también para combatir la inflamación en el cuerpo. Para hacer el té necesitamos 3 hojas de laurel. Corta las hojas de laurel en trozos pequeños. También puedes usar la hoja de laurel fresca. Colócalas en una olla y agrega 250 mililitros de agua. Puedes calentarlo así, pero puedes enriquecer este jarabe con jengibre. Todos sabemos lo bueno que es el jengibre para el sistema inmunológico. Si quieres, añade 5 centímetros de raíz de jengibre pelada y troceada. Cuando el agua hierva, baja el fuego al mínimo y déjalo hervir por otros 4 a 5 minutos. Pasado este tiempo, apaga el fuego y cuela el té. Si lo deseas, agrega una cucharadita de miel y revuelva. Luego agrega el jugo de medio limón. El limón contiene vitamina C que fortalece el sistema inmunológico y por ello es un buen aliado en la lucha contra los resfriados y la gripe. Este té es muy sabroso y puede beber 3 tazas al día. También es bueno si sufres de insomnio. Antes de continuar, dinos de qué país nos visitas para enviarte un saludo en los comentarios. Ahora continuemos. Jarabe para la tos y limpiar los pulmones a base de laurel. Es excelente para limpiar los pulmones e igualmente sirve para la tos, especialmente cuando llega la temporada de tos, generalmente en otoño. Ingredientes: 1/3 de taza de agua, 6 hojas de laurel seco, 6 cucharadas de azúcar morena, 1 limón. Pasos de preparación: hierve el agua y las hojas de laurel en una cacerola tapada ligeramente durante 6 a 10 minutos. Cuando hierva, agregue el azúcar morena o miel si gustas. En este caso usaremos azúcar morena. Revuelva, cubra y deje enfriar. Exprime el limón y cuela el jugo con un colador de té. Luego agrégalo al almíbar. Revuelve y retira las hojas de laurel. Viértelo en un frasco de vidrio limpio, incluso mejor esterilizado. Mantén este jarabe refrigerado. Puedes consumir de 3 a 4 veces al día. Puedes disolver este jarabe en una taza de agua preferiblemente tibia. Le puedes agregar algunas hojas de salvia o menta si lo deseas. Si no tienes azúcar morena, puedes usar la normal, o como te comenté anteriormente, puedes usar miel. Puedes almacenar este remedio durante varios días en el refrigerador. Espero que este jarabe te ayude a mejorar tu salud. ¿Te ha gustado esta información? Comparte, comenta y suscríbete. Somos Remedios Fácil 24.